and provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:37. Alas 9:37 ng mga tugang ng pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Kasoreko 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin, mga nyo daw, pag-resibi kan mga report tali sa mga karonda. And, pag-ulay po sa mga magiging newsmaker. Sa lalo technical, ang sa kuyang partner, Digdi. Nakataid ko si Engineer Charlie Binaobra, si Idol Cap Charlie. Si Riman po, yan man po Digdi sa information, si Ricky Sagayap. Yan man po si Engineer Jameson Oko sa transmitter, si Chief Engineer Abilindon Turalio. Yan man duman sa transmitter site ang sa to yung maskuladong chip na SG Jimmy Guanzon. Sa mga masilibra kan sa indang kumpleanyo ngunyan, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Si paring retired SPO4 Reynaldo Castillo. Paring pong, happy birthday. May you have many more birthdays to come.
from Castillo and Barlita family ang pagbati. At Lim family. Siyempre, galing kay Joycel Castillo Lim, sa aming daughter-in-law, at kay Maring Pasig, at kay John Gerard Balangli, at sa aming apo, Bibi Jana Georgette Castillo Lim. At siyempre, sa amin galing, pare, ni Maring Clemen mo ang pagbati. At galing sa RPNDC kay personnel and staff. So, sa gabos po na makumplehan nyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa Mag-Arago, masilibar kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary man po sa inyo. Sana magdanay ang liputok na pagkami naruutan kan Mag-Aragom habang buhay. Digdi po ang buhay ta sa ibabaw kang kinaban, dahil kita nakakasiguro kung malawig or malipot sa naman. Kaya ipamati ita na po ang pagkamuuta sa tuyang mga partner, asin sa bilog na pamilya, asin sa kapwa. Importante, dahil man lamang, dahil man mga abuso, dahil mga api, ano lang, si itong mayo kitang nadidihado. Sa mga kabataan, dahil ka magparabarkada sa mga bad influence na barkada. Magbarkada ka mo sa mga maray na amigo, amiga, na dahil po ka mo ipapahama. Saka dahil na magpararadal, magtagatagay-tagay, kasi dahil na mag-aradal sa pagsigarilyo. Concentrate lang po sa pag-eskwela para makatapos sa pag-adal. Pag nakatapos sa pag-adal, may dunong ka, pwede kang makalaog sa trabaho, pwede ka man mag-asinto sa negosyo. Oy, ang barita pati, mas halangkaw ang tsansa na magkaigwa po ng HIV. Asin magkaigwa nin inaapod na AIDS ang mga hobinis na lalaki. Sigon sa hygiene clinic. Ang 19 years old ang pinaka-hubi na tinatamaan kan nakakaagadan man na hilang o nakakapaluya sa sarong tao. Iyan po kayo nakukuhain sa pakikipagse sa day kabirbisto. Abi daw, nasa linya ko niyan. Ang sa tuyang newscaster and news content writer, si Sir GB Bicol Connection Report. Sir GB, good morning. Please come in. Good morning, Manager. Good morning. Sige po mga nagkantabi ka na sa imong programa. Tamaan na sinabi mo na magligay sa HIV/AIDS. Lalo na itong male-to-male sex contact. Correct. Lalo na itong Diamond Kabirbisto, inaapod na one stand night. Bakbakan na di. Ito pala may hilang na nakakagadan, ano? Correct. Kaya siguro, okay lang siguro kung bistadong marahay sa kaloy na kamo magkibanan. Oo, Pero yan. nabit mo lang sa online, sa FB, nagkahilingan, o nagkasabatan ka mo, ay delikado yan. Sa kakunatang sa naman. So, Kung itinangro. minsan may nagpaparabugaw-bugaw man. Oh. Correct. Pero, mas okay siguro kung male to female. Bagong male to male. Iyo, minsan kaya ano daw yan, nilalang kan mahal na Diyos, babae lalaki talaga para sindaan magpartner. Pero sa panahon na yun
Tamay pigla lang man siya mang Diyos na lalaki pero binabae. Babae man pero linalaki. Correct. Kaya nagkakaroon kaya. Talaga, na basta na sa nang maging okay, magka-okay ka mo. Sabi mo nga ni, one night stand. Na ini po tabi manager, halang gawan chance na magkagawanin HIV/AIDS sa mga hope na lalaki. Correct. Ini siguro sa sarong hygiene clinic. Sa sarong lugar digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Ay lalo na duman sa Ciudad Ganaga. Correct. Na ang pinaka-hope na ibang HIV/AIDS 19 anyos pa sila. Grabe ano, nakipag-sex na tulos gayon ano. Correct. Siguro, ang araw kayo na bagay, ulit sa sobrang sigurong pangangay ito kaya puminatol. Minsan kaya, sobra man na pangangay po o kapag tiusan, tapos kung parang binibintang sa diri, minsan nakakakualagod ng peligro sa buhay. Tama po. Kaya sigun kay Grace Guevara, ang pamayogan sa rong hygiene clinic, napagaraman nila na ngunyan pa sa ng bulan kan Mayo, 4 nang nagpositibo kapos mga lalaki, Nako. may 2 babae. Dahil daw, Bulan April. minsan may bakla bang kaya na pinapatulan ng tunay na lalaki. Minsan, ang pakikipag-sex sa the same sex, minsan nakakakuaman ng hila. Talaga. Tama po. Base sa iyang paliwanag, nagkikipag-ulay sinda sa mga magurang, lalo na sa mga maestra or teacher, pati naman sa mga estudyante, katakot kang ginigibo nindang regular na HIV/AIDS awareness program, lalo na sa mga barangay, as in mga eskwelahan, hindi sa probinsya ng Camarines Sur. Daan pagkataon ng tamang oras, kasi tamang pagpadaba sa mga agi, sarupalan niya sa mga posibleng pagi para maiwasan kan mga jóvenes at amay na makipagrelasyon lalo na sa mga kapwa lalaki. Yan. Sabi sa datos kan Mrs. Guevara, 61% ang naireso rin ang kaso sa male-to-male sex contact o pagkipagrelasyon sexual ng parehong lalaki. Oo. Kaya dapat magsunod sa mga payo kan mga nanunungdan, asin payo kan mga magurang. Correct. Kaya taas na tabi, manager, sa rupang pareta, init-init. Oo. Digdi sa banuan kan bao, taharos magsasarong simana ng napundo ang sugal na sakla. Sakla? Bagang sakla. Ano ang sakla? Baraba yan? Parahayan. Kundi kita pag naghihiling dyan, tularin kagan kahit itong boting kan cutex, iyon ang matama. Ay, yun. Dahil naman araman na araw kayo na sugal. Digdi sa banuan kan bao, ini usong-uso ini sa mga may gadan. Kapag mayong sakla sa gadan, kurang ang tao na na lalamay. So digdi sa banuan kan bao, kan nagtalikod na aldaw, pinapundos o gapos na sakla sa mga may gadanan o may nagadan. Minsan kaya baka ang PNP o ang local government, pag igwang may mga lamayan sa gadan, minsan garo dahil naman gaya pigi istikturan ang mga sugal. Araw kan na tungits, sakla, pusoy, laki na, araw kayan. Dahil, araw mo, hindi kayang grupunin mga parasakla, tigwayan na inaapot na makipag-ulay. Ikaw, araw na kung saan dapat ulayon. Hanggang duman sa CIDG daw. Ngayon yan, sa Bareta, ang kanagtalikod na banggi, pinapundog ako sa mga nasa may ganda na saklaan. Inuling ito ikaw ang bagong pamayuan CIDG. Ayun na, nakapot sa ng Bareta, lalo na duman sa nagbabangkero. ano yan na tatao man lamang tong sa pamilya kayo na gadanan pag nagpapasakla? Oo. Marabanggihan kung igwang sakla, marabanggi may itong yan. Tapos pag sabing last night, ang iba, ikaw ang tinatawang sarong sakong bagas, saka guwanin libre pati itong tent na kinakaag. Ay, iyo Oo.
Kaya yan ang nauso ko niyan sa mga may gandang, lalo na sa Banuan Canbao. So, digdi sa bagay na ini, dahil sa sarong simana na pinagbawal, at dahil talaga nagpator sining mga kababayan niya to. Taigwang nadakop dyan sa barangay Karanday, Ibaw, Camarinesor, kung magirumduman mo, nasa upland din eh. Siguro, ang paguna, dahil abuton kang PNP. Hindi alias Elsa, 60 anyos, may agom, na si Miguel, 63 anyos, dinakop. Abang dahil na po nakapalag naman sa mga members ng PNP nagdakop, ini-residente kang barangay Bulwang, Bao, Camarinesor, alagad, na aktuhan nagpapatayat sa sugal na sakla, duman sa Sitio, Banao, Barangay Karanday, Bao, Camarinesor. Sa bukid na barangay Tabi, ini, manager. Ay, uli kayo din na aabuton kan mga maskuladong autoridad, ano ha? Sige po. Na nagdadayo sa mga bukid-bukid. Kaya may na-receiving yung sumpungan na Bao Municipal Police Station sa pahilot ni Police Major Dennis J. Gindara. Ini Tagalog ining COP, hindi sa Banuan Canbao. Hindi pala siya Bicolano. Hindi siya Bicolano, kaya minsan pag nakakausap niya ito, nakakausap na. Hindi na managanog. Mapipilitan tayo, lalo na nung kunin ko itong speaker namin sa anti-bullying peace and order sa authority. Sabi niya, ay hindi niya ako taga-rito sir, hindi kita maintindihan. Saan kaya siyang province galing? Ano siya, bastang galing siyang Maynila, pero parang dyan sa may parte ng Central Luzon. Pero ano siya, Kernel na ba or Police Major. Police Major? Police Major siya. Dennis G. Kindara. Very approachable. Kinakausap ng media. And naman sa nasa Binang Saklang, nakaresipinin sumbong halisak concerned citizen na igwang ginigibong illegal pasugalan ang mag-agom sinasabi ng barangay. Kung kaya kasubang kita sa ini, mga alas 10:40, May 17, 2023, nagsagipunin anti-illegal gambling operation ang mga operatiba Canbao MPS sa pamamayo ni Police Major Dennis G. Kindara. Nagresulta sa pagkakalapok ng mga suspect na kuha sa indan mga baraha o playing cards, wooden folding board o itong inapod na jado, asin itong pusta manibet na nagkakantidad ng 6,240 pesos. Nako, sumangkadara ko, permi na itong ma-bill or may pinalagad na dahil mababagay sa 30,000. Ano nga suspect, pinag-aresto, kasi pinagbasahan man ka sa inyong mga karapatan na siguro sa saligang batas o fundamentally na ganyan nasa paturakan PNP sa Banuaning Bao, Camarinesor. Pero sa piraman yan, mga piraman ang mga nagkasaralakab kan PNP operation. Pero ang pinaka-mayor naman, so nagpapasakla. Itong mag-agom na ano to, na aresto man. Si Miguel, saka si Elsa. Taga barangay Bulwang ini. Makukusog mo ng buta, no? Napaguna guys, na pinagbawal sa sentro na sakla, duman sa bukid, dahil hindi lalamakon kan mga otoridad. Bot sabiyon, entire bawal ang sakla. Bawal digdi sa Banuan Canbao. I don't know sa ibang lugar kung parehas man digdi sa Banuan Canbao. How about ini yung sabong? Sabi, every Sunday na ang sabong sa enterong Pilipinas. Bawal man po yan. Kan magluwasan pa rin, nagkaroy ko ngayong bagong tuko na pumayo ka na si IDG. Ayun. Pero sa mga legal na bulangan, digdi sa Banuan Canbao, kada Domingo, dagos pa man kirarayan sa yan legal, nagbubuhay sa lokal na gobyerno. Pero itong mga topada, bawal. Sa tupada, bawal. Tamala, kan sa rongal daw na ibarita ko baga. Mainit-init na takop dyan sa may parte kang San Juan Bao. Aranin sa barangay ni ni Melvin saka ni Councilor ano nga po apelyido ni Konsyala Cherry sa Pugay ba yun? Sa Pugay, Cherry sa Pugay. Aranin lang dyan sa lugar nito. Aranin lang dyan. Kaya yan ang mga nangyayari digdi sa Banuan Canbao. Kaya kung may ganaan,
lauman mo na nakulang ang mga nagbibisita o naglalamay uli sa mayong sakla. Iyo mananggat. Ulay ko baga, ang paglalamay, udok sa buot, nagpapaabot ng simpatiya sa pamilya ka na gano'n. Ito pala, nangabul-labul ka rin ba? Magsugal. Maksugal. Pero di pa man talaga ang kuya nindan tuyo maglamay ta mga barkada man tuyo pistado man. Sa bagay marene na pinapundunan niya yung saklang inita, pinagkakadilinsyaan pa ni kaniba? Oo, totoo yan. Pero dahil kata, ang barita kan mga ayaon dyan sa grupong yan, pero doong simana sa naman ngayon, baka pagbalik naman giraray. Oo. Ma-update na, ikababa room sa computer, nag-update kan mga news. Ano man ang ini yung STL na ini? Perang bula ini ginigibo sa kadal daw. So yan, tulo. Alas 9, kontay ko na sala, alas 12, tapos hapon. I-research mo daw kung ini yung tinutugutan kan na kan sa tuyang gobyerno nasyonal, kung talagang 2 bisis lang o 3 bisis. Tama ka, duwa lang in-approve, nagiging tulo na di, baka binubukis ng pantulong gugo. So yan na yan, gano'n sabi nga ni Kaniba, wedding na nagpalos pag ang PCSO na bawal muna ang STL ko niyan. Pero dire-diretso man girara yan pagpataya. Itong ang mga nagpapataya pati, sulungan lumang t-shirt na may STL, PCSO, at yung binabado, tananing sabihin na legal nga yan. Pwedeng pag nagkaigwakan time, makontak mo ang PCSO manager sa Kamsur or sa Bicol na ma-interview ta about sa tamang pagtugot kan gobyerno sa operasyon kang STL. Kung pirang bisis ang pagbula, ginigibo, itong authorized kang government. Alam mo kaya, minsan, pag nagkapod ka naman, sabihin, mayo pa nga kaming authorized na, bako pa nga kaming autorisadong magbayag ka, naghahalap niya kami sa central office. Ayun. Siguro, ma-message ta daw ang, i-research mo daw ang pinakang chairman kan PCSO. Sa messenger siguro, baka ma-message ta na makuha ang cellphone number niya, ma-interview ta sa... Ikaw yan sa mga nag-operate sa local PCSO, iba po yan. Iba tayong may sarili kang loto digdi sa Samo. May habot ko daw, dapat ka naman yato si Brother Kenting Bismonte. Ayo, sige daw, tabi. Tabangin daw ta, ngarig, maitama ta. Kung mali man ini yung nangyayari, di itama ta. Dumalang kita sa ta. Pero na mga plan manager, ang pagbunak ka STL, duman sa Naga, on air pa yan sa radio station. Tulong business na. Pagkada alas 3 din hapon, pinag-on area, pero kung yan baga nawara. Ayo. Gusto ko sa tingin, kaduman nga ni Sudat Kanaga, sabi kan mga taga-duman, mga poda na sa alkalde, may obligasyon na magpaluwas kung ano man agad ang katotohanan digdi sa STL na pinagpapundokan PCSO ang pagmula sa STL, pero dagos-dagos man giraray ang natarayaan. Pero ilingon mo, nagata napagparakomentaryohan baga na may illegal dang sugal na waiting na nangyayari. Ngunyan napundo. Ngunyan napundo na naman kayo, napagpararadyo. Kaya pala dyan sa Banuan kan ba ako, pag inagihan ka so, istaran kan mga Tagalog na player kan STL, pero sarado sa harong. Yeah. Dyan pinag-diretso, So, taya-taya. Maramang tapadagos kung si siya nataan nin prangkesa na mag-operate as maging, kapag itong maging operator kang STL sa bilog na Camarines Sur. Okay. Franchise holder na inaapod. Yan mula sa tayong dugang informasyon, halis sa tayong location para sa Bicol Connection. Ako man si JB, John for the floor, Roger Ronda, reporting. Salamat na maray. Bicol Connection Report. Sa tuya pong naantabayanan, dakol na mga informasyon na ipinaabot kan sa tuyang news content writer, newscaster na si Sir GB, Jun Verdiflor. Pero back-to-back report pa kita. Nasa linyaman ngunyan si karundang news director Philip Barasin. Bicol Connection Report. Hindi, good morning, come in.
Salamat, sabi karandang Joel. Good morning sa mga parantabay niya to. Sarong konsyal pa lang, hindi sa Ciudad Can Iriga, na taga San Francisco. Oh. Pero kung mas kasubot. Ano? Overacting. OA? Oo. Ikaw man ka, sabi mo, OA. OA gayon. Oo. Itong iba pang termino, showy. Showy or ano pa? Showy. OA. Oh. Ano man ta nagiging overacting manining ara-arim pa sa manining konsel manita ano man. Ito sabot na tent na pinagsubli ki Kagawad Dindo Lato kantarong may okasyon hindi sa barangay San Francisco. Di siyempre may okasyon nagbugtas tent. Ang yan, ini man na konsyal na ini, grabe subutan alintasa, pinapahali itong tent nag-request ka ng tanod digdi sa San Francisco. Sa ano man? Sa pinapahali? Natatawa ba nun sa iyong lalobo o sa iyong harong? Anong rason? Sabay maaraman na rason, allergy gayod kan apelyido ni Kagawad Dindo Lato. Itong tent na pinapahali niya, baka ikong retrato ni punong barangay Mark James Timin niya, kaya garo gustong ipahali. Dahil daw. May Ano? pangaran ni Kagawad Dindo Lato. Pangaran ni Kagawad Dindo Lato. Taba kayo man ang kakisadiri. Oo, sa iya nga ng tent sinublihan. Oo, di siyempre may pangaran. Sinubli ki Kagawad. Ngayon, ibang okasyon, ito nagsubli, this anniversary, gawin kan kapamilya, nalibad barangay yun, duman sa nakabugtak na pangaran ng tarong konsyal ni Kandirig. Ano nga ni, si okasyon? Francisco. Ano si okasyon ka itong residente kan San Francisco nagsubli ng tent? Kagawad Dindo Lato. This anniversary. Di siyempre mananggad, matao yan. Dahil na nakakaulan sa tinampuso ka kunyan kung may okasyon ba for konsiderasyon man. Iyo, for konsiderasyon. Ngunyan, anong ginibukan mga tanod? Binaraklas o tent, man? Hindi ko nanonahan ginibukan tanong. Basta kung iisipin ba yan, dapat na si Karon daw po, siyempre so nagsubli. Yung pakiulayan kung nakakaulan, pahaliyon. Ano pa, so tanod pa. Ano daw kung ma-interview ta si Kagawad Dindo Lato, maagadan ta daw na siya ng reaction kita. Ano talaga ro na aalibadbaran ka na sa iyang pangaran ining sarong konsyel dyan sa San Francisco. Kung meron ka daw. Sige daw. Pasadahan ka daw si Konsyal Dindo Lato. Kung ano talaga na totoong nangyari sa bagay na ini na para nagpasubli siya din tent. Pipinita na ka na tanod. Ay, gawa mo nag-request sa rong konsyal na pahaliyon itong tent. Ayaw ng kayang pangaran. Kagawad, good morning po. Let's go to 13. Bigayang korto si Karandang Joy. Kagawad. Hello, sir. Ay, good morning. Good morning. Gustong mangyari kayo ng corona ini. Ining incident anong nangyari? Kasi nablaning tent, di ba? Tapos may okasyon May da. okasyon kaya first date anniversary. Oo. Siyempre, ko. Siyempre, itong team ko, para sa gabos ito, siyempre ko. Oo.
Dahil ko aram, kung paano ka biglang nagigdito itong tao, naanggot naman ay naman sa mga tanod niya, pinapahali si Ken kung sinubli. Sisi nagbiglang nagbuto dyan sa barangay. City Councilor Bagan. Tapos, Pero sila yung bigla barangay hall. ngunyan pig-orderan sa mga tanod nindo na tanggalon sa tempo. Alion. Halion. Tano may nagreklamo sa iya? Siya sa hari po dahil mismo nagreklamo talaga sagabal da sa agiyan niya. Iyo ngunyan na ano po ang nangyari? Kinuha po kang mga tanod ni. So, 10. Naambot mo na itong nagsubli. Dahil kung naharang kung nangyari, kaya lang, may mga pagkakataon na pinitaman Siguro. palagpason na lang. Pwede man ba kasi maglikaw? Duman sa balyong yung tinampo. Nagbasan man yan tinampong yan, nagbasan man. Magbasa man sa ka. Bako man gayud sarong simana yan na babaradabuhan yan tinampong yan dyan. Palao gayud sa sayang residensya. For konsiderasyon ba ka? Manapon man lang siguro sa okasyon. Manapon man lang siguro. Di ba for konsiderasyon sa namang kutana? Di naman paginitan. Kung di ko naroon ka yan. Sa kuya po, maya man ito. Kaya lang, garo na kuya man itong mga tarod mo na ura-urada, pinapahali. Dahil man kayo ko aram ko, tapos na mo kasi nagsiman ako, dahil may problema sa kuya. Opo. Ano man kaya, magsublit man lang sa ko. Pero kung ika po, kag sa diri kan, ika ang kagharong na igwang okasyon, ano daw mamamatian mo sa konsyel na yan? Maugma ka o mauurag kang maray? Dahil man maray. Ano daw? Ika constituentes mo ng tent, di ba? Kagawad? Iyo po. Oo yan, gusto makaserve. Yan kayang tent na yan, pig-donate yan sa ko. Pig-donate po yan. Oo, may nag-donate sa kuya kaya, libreng serbisyo ko man po yan sa mga nangangayito. Sa kabos, may gadan, birthday, kasal, araw kayo na may anibersaryo. Libre po yan. Ay, nakulang pa namin kagawad sa mga constituentes sa San Francisco. Tamakon mong may libreng tent na ipinagpapasubli si kagawad. Oo, maski mismo sa tuyong barangay, igwa man po kaming Tent. man. Ipapasubli mo po yan, Libre man. Sa mga nangangayito. O, di na Maski try kung na. maski nga na ito bukong taga San Francisco, nasusubli yan. Kaya pala Kaya pala itong nabasa ko dyan kay Kapitan na punong barangay Mac James Timenya itong serbisyong yun? First class. First class. Dahil po alam na hihiling kasi namamati kang tao sa itong marina serbisyo. Kundi, ba, garo... Maaari kila ka pa man ng tent. Dahil daw... May mga tukayan po kami. Ibay, talagang first class na serbisyo talaga ang San Francisco. Iyo po. Oy, kagawad. Kung ano po ang tinunan niya, ang ganyan yan, dire-diretso po yan. Dire-diretso. Maiba daw kita konsyal. Ano sa mati nindo, dagos na daw ang iskin barangay eleksyon, ganyan na taon. Pero dagos na po yan. Iyo po. Anong plano mo? Sabay na po yan. Anong plano mo? Mariilit lang po kita. Gusto mong sabi yun, the same position ang sa ibang dadalaga na. Opo, iyo. So, si punong barangay Mac James, ma-re-elect man. Iyo po. Sangon niya na araw kaning bulan, kompleto na ang sendong linyada. Dahil pa sigurado kung basta we are working on it. Si Philip da, gusto maglipat sa barangay San Francisco, karo umalin niya da. Ay, mga problema.
pagiramdom sa gabos na mga constituentes na dyan sa Partikan San Francisco, Iriga City. Okay. Salamat po sa pagkakataon. Sa gabos pong nanginan niyo, sa diskusyon na ini, sa ng programang ini, gato lang po kita, magtrabaho lang po kita, tinawag kitang tuwag mga tao, mag-service ba, magtrabaho na lang po kita. Haliw nitong mga, kumbaga sa ano, haliw nitong pag-inggit, asin haliw nitong kumbaga sa ano, ugaling naudit paggaro sa pagbati na sa sapawan, sa serbisyo. Kung totosin niya kayo, Sir Joy, may man dapat ikaingit. So, thank you. San Francisco, Iglesia Ciudad San Miguel. Manunanang sa iyang mga pag-iriba, at siyempre sa panginot ni Punong Barangay Macro Pasimenyo. Ang ibig sa Barangay Hall sa San Francisco, inilang si Philip Taratena, RPN, Radio Randa. Bicol Connection Report. Salamatan na marami. Sa pakikipag-ulay ta sa Mahigos na konsyal o kagawad kan Barangay San Francisco, Honorable Dindo Olaso. Yan, nadawag naman po nindo sa tuwing pakikipag-ulay sa iya. Kaya an oras 10:12 in the morning, oras na niya atad sa tuwing mga sponsor at iba pang mga advertisers. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bamong gumagabloom. Charm Fat-On, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bamong gumagabloom. Charm Fat-On, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang
washing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sagkon nunyan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, imbeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Bueno mga tugang, balik kita sa Satoya pong programa. Nagdara sa oras na 10:18 in the morning. Bigtatay kong makaulay tapo on the air si Vice Mayor Richel de Maywat kan siyudad nin Iriga. Hello po. Good morning. Si Kagawad, si Vice Mayor po, yaon, tama, interview lang po ako kung pwede. Ano ma'am? Sa sanggunian ko niyan. Sige, thank you. Thank you, madam. Bye-bye. Nasa hearing pa lang si Vice Mayor Richel de Maywat. Gusto ko na siyang makaulay, aya po lang kung tano may naugmang mga operator kan Trimobile na pangkayod sa Iriga, sa iya, igwaman na garo na mo mundo. Itong mga baguan dang nag-apply ng pangkisa na ugma sa speed na maray na nakapag-apply ng pangkisa. Pero ito dang mga ibang dati na. So iba dating mga may pangkisa nag-renew, madali man daang naiproseso. Pero ito dang iba, kay puwan pa po daang garo kinakaipuan pa gayud na magaro ka rin. Bago matawanan ng papel. Sa kano dong ita, garo abala da ang anong pigapalwas kan? Sticker? Pagpalwas ng sticker, medyo abala da. Kaya na gusto kong maraman sa resolusyon bagang pinagpasar ninda about sa apply nin pangkesya, yaw nang gabos dyan ng mga kondisyones. So, kaya lang, nasa hearing ko niyan sa sanggunian, ining si Dawa Turog Agkukipurog. Ay, joke sa naman to ni Kong Migseya. Dawa Turog pwedeng gisungon. Yan.
Ita dawan sa ropang vice mayor sa party Mangkan Bato na acting mayor mo niya. Kung pwede man na makaulay, si acting mayor Vic Ramos. Nagring. Daw kung tama daw. About ini, sa sitwasyon ko niyan, dyan sa munisipyo kan na Bato, pagkatapos na mapatawan ni na preventive suspension na 60 days. Sige po. Nasa meeting man po. At sa tuyang amigo dyan sa Bato. Itry taman daw ang konsyel kan Bato. Kagawad Pungpong Ramos. Kung makaulay taman sa laog kan programa. Pare yung may meeting, si duwang vice mayor na gusto takutan na makaulay. Itay daw si Konsyal Pungpong Ramos. Garo namura na magaling niyo. So, cellphone number niya sa cellphone ko, napano daw. Hindi talaga, maayo daw nangyari man ay. Diyan po kaya sa Bato, garo delikadong dai maitao ang mid-year bonus kan mga empleyado. Sa kasweldo kung dai po matatawanan po nin authorization or power kan mga membros kan Sangguniang Bayan na ma-recognize ang pirma kan acting mayor as in ang acting vice mayor dyan. Ay lalong-lalo na po ma-celebrate mang kampinta kasi na kayo dan banuang kan ba to paring tiya. Dahil po yan sa bigaagian pa man yan ng burutuan kayo. Kaya lang, nagkagawa mo pa lang dyan ng regular session, pero madali undang natapos. Tagaro dahil kumbinsido ang mga kalyadong konsyal ni Junjun Sorilla. Sa indang presiding officer ngo niya na nagtutukaw na si Kagawad Billy Bukid. Kaya may nag-request ng tulos na adjournment kan regular session inda kaya dahil nakaman or na discarril ang pagpasar ng resolution authorizing acting mayor na ma-recognize sa iyang pirma sa arin man na banking transaction lalo nang kaya po na mag-release ni inaapod na mid-year bonus sa mga empleyado. Asin na sa katapusan kan bulan, sweldohan. Asin iba pang mga gastusan asin palaog na transaksyon sa sinambit ng munisipyo. Nauda talaga si number ni Kagawad sa disilpong ko ay. Dahil ko lugod makontak. Mga tugang, duman po sa report ni JB dyan sa Baaw, bawal na po ang sugal sa mga lamay, sa mga gadan. Tapos, magin ining sakla, bara, kung ano pang sugal, bawal. Ang tupada, bawal ma'am, pero ano ba dyan nakakalusot pa sa tupada? Kadakol kaya bagang mga sugal daw digdi sa Pilipinas, sakla, tupada, color games, sa mga piryahan.
may mga card game. Kaya magin ang chief of police dyan na si Major J pasabot na po sa pakikipag-ulay ni Sir GB na pinagbabawal na po ang anong mga klaseng sugal sa mga lamayan. Pamilya kan na may ano pa dyan sa lamay. Igwa man ko ta na nakuha ang tong pangkapi-kapi lamang kan mga naglalamay. Sa Pilipinas, kulang man ang malamay kung dahil ka mapakakan sa paralamay. Dirirak man ba? Maray kung mayaman man yan, kung tios man, dirak man. Isipin mo, dawa sa lubong, dapat magbuno ka sa baktin padi. Dapat ako kay adobo. Nakulan makikilubong. Or makikigubok. Pero kay Rakman po, sana maili kita na bawal ng pagpakakan sa mga paralamay, sakaan mga pagsugal. Minsan pinagkakakitaan pa po ini. Kan iba man na mga nasa likod kan mga pagsusugal, arog kan sakla. Tapag yan po ginibo nindo na may kasuguan ng bawal, ay pag pigrid ka mo, araw ka itong may pigrid ng saklaan sa parte kan bukid kan baaw. Sumag-agom na nagpapasugal, natiklo, pati itong iba pang mga nagtataya. Aba, malbag ang pinalidad kayan. Hanap yan sa kayan, mahal pa. Lottery. Saka dapat guide ka ninyo. Maaraman taman si Sedig di sa Camarinesur ang franchise holder kan na STL saka kumpirang bisis ang itinutugot na pagbula kan PCSO Manila sa pagi kan chairman kani asin kan Palasyo Malacanang. Asin kung pirang tinugutan na pagbubula kan STL sa enterong Pilipinas. Bawal po ang mga pang mga illegal na gambling ha. Ano na daw nangyari ka itong mga warawan strike policy? Lalo na kung may mga siuping din nagkapapautob. Kan nasiring nakasuguan kan pinakalangkaw na komandansya kan PNP. Mga provincial director, mga chief of police, and regional director. Ayan, tangarig pong at least maibitaran po na malulong sa sugalan mga Pilipino saka daigi kanan ng iriwal, borulyada kan mga pamilya o mag-arago. Dahil marayan sugal po, kumpirming gana, paano kung daog, tapos baka si pang tuition nadali pa. So, pambakal sa pagkaon nadali pa. Pambakal sa bulong nadali pa. Nadaog sa sugal, aba. Kawawa naman po kan pamilya. Niyan sa Pilipinas. Pero dahil apektado kayo ng mga paratanam tang sibulya sa Pilipinas kan sobrang lanit kan saldang. Si dahil makabakal sibulyas di tanglad na sa nagamiton ano po.
Inom na kamugtakan na nagpapagabat po sa buhay kan tao, ano? Bako lang karapatan, kundi obligasyon pa kan mga tao maging maugmaman. Paring tsa, kita palan, may diritsong maging maugmaman. Ano? Ang mga tao sa ibabaw kang kinaban. Bakong puro kamunduan asin kasakitan. Pero, may anom na kamugtakan na nagpapagabat sa buhay. Sa librong Life is Hard, may paliwanag ba ka ni asin pinag-aadalan ni Socrates sa Plato and Aristotle ba yun? Ang librong Life is Hard na pinaliwanag ni modernong pilosopo Dr. Kiran Seteya kan Massachusetts Institute of Technology kung paano mapapaugma ang buhay maski sobra ng kagabatan. Sakit ang pinapaasan sa abaga kan mga tao. Uy, maray itong mga ipinangaki daw na dati ng irigwaon sa buhay, ano? Maswerte asin mapala ang mga namumundag sa ibabaw kang kinaban na ang kanin mga mayayaman, ano? With a golden spoon in a golden plate. Tama ba yun, Mari? Bulawan na plato, bulawan na kutsara. Bo sabi yun, sagana sa pagkakain. Pero, ining saro sa nagpapagabat sa tuyang kaugmahan kung kita po may kahilangan or kapinsanan or kapansanan or kulog na namamatian huli kan hilang na minsan igwang namundag na may kamatian na tulos, may mga napupulyo. Kaya po ang pag-arang ta dapat sa mahal na Diyos, data po hahalion. Para maging normal ang buhay ta, sige lang kitang pangadyi sa iya. O yan. Na maging normal ang sa tuyang buhay. Minsan, igwaman mga taong dahil sa kamunduan gusto magparasulo-sulo na sa napadi. Abo na makiulay-ulay sa mga tao. Mayo ng socialization. Ano taro kayan daw? Depressed aro pala niyan. Ano? Minsan na anarog kayan. Igoyan malalim na problema. Ayan. Kaya importante po sa kapamilya pala ng pagmamahal. Asin ang socialization. Na dito dapat baliwalaon ang kamunduan, lalo na itong nawawaran ng mal sa buhay. Dapat palang pig-aalalayan ang mga pamilyang nag-aagikan siring na kasakitan sa buhay. Ang mga frustration sa buhay, disappointment, saro yan sa nagtataong kagabatan po. Na dahil kita hindi tama ko ang maging maugma. Sabi nga ni kaya. May mga pangarap kita sa buhay, lalo na kung mataasan sa tuyang layog, pangarap na dahil na kamit. Minsan sabi kan mga gurang, mabagsak kita, sobrang lagapak, barari ang pakpakta. Kaya palang dapat padi, sa tao palan, dahil pwedeng mangarap nin sobraman kala kataas. Dapat su tamang-tama lang. Garo man sa pagkamuot. Ang pagkamuot kan sarong tao, dahil mo dapat iubos sa saro sana. Dapat kung ika ma-first love, or magkaigwang second love, third love, and so on and so forth. Dapat pirmisa ng 50% sa namumutan mo, 50% man sa sadiri mo. Minsan pag mga napoprostrate sa pagkamuot, nagko-commit ng suicide or nagpapatik ano na sa buhay. Ano kapag yan, nagiging stowaway na kung saan na sana. Dahil sa kabiguan po sa pagkamuot.
data dapat pala niyan pakasin si Russo. Bigay na 100%. Kaya dapat magkaigwa po nin 50% man na pagkamuot sa satuya pong sadiri. Ang 50% sa mga mahal taman sa buhay. Once na inubos mo ang 100% na pagkamot sa partner mo o sa ilusyon mo, agora mo, madaragusan na kamo, dahil mo na lamang tinadaan ang pagkamot mo sa sadiri mo, diyan po minsan nagkakaigwa ng depression, atake sa sadiri o pagkukulog sa sadiri kaniba. Kaya medyo masakit palang padi. May mga bagay na dapat maaraman kan mga tao ang dapat good moves. Yan. Bakong basta sana bara-bara. Bueno, 10:36 in the morning, may natatada pa kitang hanap buhay paring tsa, kaya ilawag ta na. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina, pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Padala yung kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigtas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Salamato na maray, paring Cha, sa mga sponsor ta and advertiser sa Laogan programa. Good morning sa mga nagantabay sa mga transistor radio, lalo na sa mga nagantabay man sa Facebook Live kan RPNDCKI. Diyos mabalos po. Ki Hermanang Marisa Mendoza, kan Limason, asin man ki Melandro Oliva. Watching po sindang niyan. Thank you so much. Kumusta po kamo? Sana man nasa maray kamong kamugtakan sa Angel Sister ko. Good morning man ki Ma'am. Good morning man ki Ma'am Joby Gonzales Lotibio. Also watching. Thank you po. Bot ko palan mga tugang paabutan, palayugan and congratulations. An aki kan sa kuyang partner digdi. Ninda paring Cha Binaobra and Ma'am, ano si pangalan ni mismo? Bina, yan ni Ma'am Bina. Taan sa indang magayong-gayo na matuang aki. Ay si Bunso ini. Si Bunso palan, si Miss Charina Abon Hiryoba Binaobra. Iyo po ang koronahan bilang winning Miss Intrams 2023 dyan sa Sigera Technological Colleges Kasuodma Ginibo. Kasuodma nga hapon ba ito pare? Kasubanggi lang. Oo. So ki Miss Charina Abon Hirobia Binaobra, congratulations sa emo. More power and God bless you more. Dahil sa unrang ini na-receive mo and proud kita siyempre sa imo asin an sa imong mga magurang, asin an sa imong friends and family. Ang pagbati ning congratulations hali sa Moya Gabo digdi sa RPNDC kaya. And with special awards, best in long gown, best in swimwear, best in production performance. To God be the glory. From Mama Bina and Papa Cha Binaobra, Pete Nova, Ate Nova, Kuya Daboy, supporter, friends, and relatives, thank you so much.
Hello, test my kilo. Ikaw ba ka? Karapat dapat man talaga pa dita. Nahiling man talaga beauty and brain. Ang mga aking ni Paring Cha. Kaya maswerte si Paring Cha. Saka si Ma'am Bina. So congratulations and sa management and administration kan Sigera Technological Colleges na pinamamayawan po kan sa mong amigo. Si President Marlo Sigera, boss. Good morning. Thank you so much. Congrats sa imong eskwelahan. Asin congrats sa indong activities kaso banggi. Mabuhay ang Sigera Technological Colleges, asin ang mga estudyante pati mga magulang na nagtatangkilik sa maray na produkto, edukasyon kan Sigera. Advertiser ni po pati isinda mga tugang. O si baka gusto pang magpa-advertise sa Moya, welcome po kamong maray ano. Ano pa, di may blowout ini. Si Charina. Ayan lang, ano pa di. Ayan lang, ano ha. Bayay lang ta, we welcome to that, ano. Sabi nga ni, kaya dahil pagkasibuta, siyempre, aabutin nga yan. At 10:47 in the morning. Mga tugang, ini palang si Tibis kinasuhan na ning multiple murder padi. Sige lang kayo ining pangising-isi baga pag ini-interview kan mga national media. Ining Congressman Tibis na ini ano. Malata sinangatan na kasudma ng kasong murder sa Department of Justice si suspended Negros Oriental Representative Arnold Potibis Jr. Kasumpay kan pagiging utak subuot o mastermind sa paggadaan kay Governor Will Digamo asin siyam na iba pa. Grabe man kayo ni Padi ano. Bago mag alas 11 nin pagkaaga, kan magabot sa DOJ ang mga opisyal asin tauhan o kabuhan kan NBI sa pahinginot ni Direktor Mendardo de Lemos, bit-bit ang mga kaon kan mga dokumento base sa nakalap nindang mga impormasyon asin ebidensya sa ikinasang investigasyon sa kaso. Sinabi ni Rimulya na matubang si Tibis sa 10 counts of murder case, multiple frustrated murder, and multiple attempted murder. Sa formal na pagsampa ng reklamo mga kaibigan, tatawan man subuot ng oportunidad si Tibis na magsunad kan sa iyang counter affidavit, affidavit tangarig ini kung makababalik sa nasyon na sa presente nagpapalipat-lipat subot sa kinakamugtakan sa ibang nasyon sa Laugkan, Asya. Ayan. Masakit ini Padi. Kung paano niya malulusutan ini yung paingurag na kaso na sampaling sa iya. Ayan. Nasa na po kitang natatadang 10 minutes before 11 o'clock in the morning. Pag alas 11, sa endo pong maantabayanan man, si Ate Bani Tataro sa programang Halo-Halo Espesyal.
Nagsiram na baga maghalwalo mo niyan. Ano, ta sobrang init kan na ano po. Sobrang init kan panahon, nagsiram na magkakaning halo-halo. Oy, dyan sa Merkado Publiko kan Iriga, good morning sa Endo, sa mga vendors. Kumusta ka mo? Dahil baka mong problema dyan. Sabi lang kung nagko. Oy, sa mga tsuper, nintremobile, mga operator, may problema ba kayo? Kumusta kayo? Magsabi lang kayo kung may problema kayo, ha? Huwag lang pera. Sa mga senior citizens ta, good morning po. Kumusta ka mo? Kumusta ka mo? May problema ba kayo? Magsabi lang kayo, ha? Kung may mga reklamo po ka mo. Or may mga tuyaw sa pag-servicendo, kan mga opisyal kang gobyerno, sabi lang ka mo. Papaabot sa ende yan. Para aksyonan, as in, matabangan po ka mo. Kan mga nanunungdan. Sa mga para-oma, para-sira, kumusta ka mo? Sa mga para-tarok, para-ani, sa mga para-sanggot ninyo, kumusta ka mo? Sa mga para-sisid nin kuhol, ay kuhol, ano to? Suso, tilapia, o kumusta ka mo dyan? Luwe-luwe na po akong mapaaram sa programa. Ay, dahil pa mapalanpali. Dugay na palang padi ko. Makikisumaro sinda Senador Risa Hontiveros as in Mr. Percy Candanya or Sindanya sa Department of Social Welfare and Development Field Office Bicol para mag-heras kan sa indang mga ideya sa mas mabisang paagi para masugpo ang diskriminasyon, mapadapit sa sexual orientations, gender, identity, and expression o SOGIBIL. Kakibat po kayo ni ang Pantawid na Pamilya Advocacy na isasagibo mo niya na bula na Mayo. Kung saan obbeto kayo ni na mas mapakusog, mapakaray ang gender equality, protecting women's human rights, peace and development, as in para peryoda na ang diskriminasyon, as in ano man na kariribukan na pwedeng magbungkaran or karahasan laban sa mga ini. Matatandaan po na binisto ni Senador Hontiveros bilang binisto si Hontiveros po bilang sarong gender and development champions and advocates. Mintas man na si Mr. Sindanya, ang dating National Youth Commissioner na talagang parehong makakatabang sa isinasagibong knowledge session on understanding sexual orientation, gender identity and expression, and sex characterism or characteristics. Bawal naman niya magparabuli pa di, sa mga argumenta. Or bawal mambastos o mrangkulog laban sa enda. Bueno mga tugang, sa ngarang kan sa ko yung mga naging katuwang sa programa. Sa technical, ang sa ko yung Idol Cup Charlie, Engineer Charlie Binobra. Yaon sa ko yung katay digdi sa technical. Sa information digdi si Ricky Sagayap.
Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon, sa Moyang Magayong Gayo na apa. Sa newsroom, yan dyan sa newsroom si JB, nakaibalan ta sa pagkatod ng mga impormasyon. Ang sa to yung news content writer and newscaster. Siring man sa Moyang production director, Vaticanong komentarista, newscaster, and program host and DJ. Inidawa sa anong programa ni si production director, kayang-kaya no. Vaticano na po, kaya veterano ng broadcaster. Pero hubin pa nga ako si. Dawa nga ako veterano na, pero nga ang edad ko nga hubin pa. Yan. Ano niya ako, sir, nakakaano-ano pa man. Di mo nga ako si. Tapirmi na nga ikapa nga yan. Pirmi na nga yung iyo. Sa ano man, sa lawas si Karundang Philip Barasina and Sir JB. So yun po si Joey Lims. Salamat kasi sa pagkantabay. Salamat sa mga Facebook Live viewers mi. Diyos mabalos po, mapasatoy ang biyaya asin bendisyon. Kanmal